Oriz amo. Kalkê Mistefa. Goşê mi ser nê. Va Oriz peyna Oriz de qe ra cêrê, va verna Oriz dewa ma de bî. Va jê mi ra va, va ra ha, zimistan. Va nonê de xo, tay sora tase ke nonê de xo ser nê, bicê şo vernê qumandarê Oriz. Va mi nona xo kerde, sola xo kerde tase. Mi nona nêrê ser. Guret şa qumandarê Oriz. Dew Çesen de va reşne. Va nona şikite dê sola ro gurete werde. Va no aqil kamî musna to? Va mi va, mi ez musa. Nê, nê va musayin to nîya. Va hîrê sadatî Oriz dayê ma, hîrê sadatî. Hîrê sadat, hîrê cendermî Oriz. Va ê cenderma, endî ke Heq bî şî amê, va ke çend heqê şima yê? Ma va estağfurullah, jû heqê ma bo. Nê, va yanlış meşwere. Birinci heq, heqê der cêro. İkinci heq, heqê ma û pîyê îsan o. Îsan dare do ton heqê xo vêreno. Na henêna. Ma nika kes heqê nas keno, kes ma û pîyê xo nas keno? Ma û pî nas nêkeno kes. Nika ke ma cayê war bi ci vano kopek çinay fetelîno. Ha, xo kulê xo nas keno. Zaneno feqir o cêreno, vano ti çira cêreno. Ti bi xo ama? Ez bi xo ama, ana lewê. Doğ, doğ nêxelesno. Doğ awa çineno. Doğ yavaş nano piro, yavaş. Ma se. Doğ ke se ta kerdo binê dê mena basîyo pêro, aqil qaptî werda. Ez va law, law, Heq seba to bena, tawa nêbeno. Doğ sek. Ê ma îsan ke bon viraj kunu binê dêna ma. Ma kulî kît binê dêna kam dên de dên çîno. Ama kulî ma ki nêw milarî on pê. Ma kerdo hemberî, kerdo sus. He? Ma kerdo hemberî, kerdo sus, ma say ki bonê ê tede xirab bî. Ma qayîş xirab bî. Ma kulî amê war. Vacê qey xirab bî. Zaf mend bî. Binê xo de awa amêne. Binê tên bî, cor de awa amêne, gere de hira nara. Axpîna xo dîne, axo dayma. Nê, nê, bê awa ki tên dar. Ê, kulî rişey bi, rişey bi, ana çi bona de mend bî. Kul bono welin bi, ana çi ti dîne vecîya bî. Şikir ke viraşto, a pita nîkeno, genc xo şikir ke viraşto, dêne kam çi, dêne xo nêkeno. Nika kam keno, ez xo rê şima rê qesî. Kam keno, pîlanê bonanê cêrê mi sara dano, vano şikir tu xo rê viraşt. Vay, bon rind o. Xo rê şikir ke viraşto, ê va rinda bonê. Najnî ez kamera ancena, nîya dayena rayet ancena. Serrina belkî tayna qewete çîna. Hem ser viraşto, serrina tayna beno rind, durumê xo beno rind. Ma kulik dêndar, kam dên çîno? Mangî estê. Mangî di tene estê, ez nêzan ka roje, ez nêzan kam ma ton, cên kam şa. Ge kena penc.